Nginibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha emhlabeni wonke lapho kufinyelela khona umsakato waka YouTube. Ngithi sanibonani bathandzekako. Ngiteleke ke manje, niyakhumbula ukuthi sibe na 3 days ulandzelana sikhuluma ngetinkinga la sa-identifya khona ema-culprits, sabuya khona lapho sabona le system yawo lasebenta ngawo, lokuthi always vele Sathane uta ne-system lefana neliphampas. Sase siyabuya ke manje elangeni lesithathu lapho khona sibe sesiyaphetha khona, sibuka lokho ukuthi labantu laba basebenza ngemoya waSathane, bathunywe nguSathane, abakathunywa nguSimakathe, ngoba phela lisela litele kweba, libulale, libhubhise. So nale democracy yabo injalo. Namhla ke we are taking from there, sichubekela phambili because siyayicetha lendzaba. Kuna two dangerous groups lengakakhulumi ngawo. Ngidawukhuluma so brief about these groups. Ngidawucala ngikhulume ngema-journalists, tinsatheli. These are the most dangerous groups lebangawanaki abantu abaningi, labangapay attention kuwo, kanti ngibo laba spreada i-propaganda, ngibo lele banzisa lokulwa, ngibo lele babhebhetela kuqabana labantu laba ema-journalist. In actual fact, most, not all, but most ema-journalist athanda the negative thing, athanda lolokubi, athanda lo ema kucracka ema-stories la negative, athanda kufuna nto leti negative, leli titawubanga umsindvo, leli titawandzisa i-propaganda. Let me make an example. Yesterday I was watching the different news. Ngingumuntu wetindzaba ke mina, ngiyatilalela tindzaba temhlaba. I was watching Al Jazeera, BBC, CNN, what is this, ngabukela ne this one, Russian television, ne CGTN, all those nanjani, all those television. I was shocked. All the analysts who were there, they bekhuluma ngalive linye, but look, from different countries. Bathi bantu labafuna imbi kakhulu emkhathini, labafuna imbi kakhulu ngema journalist, ngiwo labhebhetela imbi, ngiwo lafuna lembi kwendlula iRussia neAmerica neUkraine neEurope in combine. Bonke laba labanye, they are too cautious, bayacaphela, but ema journalists afuna imbi kakhulu. So bantu lababhebhetela umsindo lawo. Ngithi ke naseSwatini banakeni, nakani nekuthi babhala njani. Most of the times, in most times babhala loku negative, lokutawu infuriate lesive, lokutawenta lesive sikwate, sithukuthelele uhulumende. Abakubhali lokuhle esikhatsini esiningi. Sonke isikhathi, whatsoever, noma ngabe uhulumende wende into lenhle, they will look for something letayitwista lento lenhle, igcine seyinyanyeka esiveni ngema journalists lawo. It's one group Sathane la isebenzisa kakhulu le igroup yama journalists. So bantu abakunake lo. Nani ma journalists, dinakeni. Impilo ayigcini lamhlabeni, sisaya ekhaya ezulwini. Umuntu ufuna athembeke emsebenzini wakhe la wendako. So ningasebenzeli Sathane, but isebenzelani Simakathe. Bekani impilo tebantfu phambili, nibeke live phambili, ningabeki imali nefame phambili. Kuyevakala. Lenye ke igroup lengifuna abantu bayinake, Maswati, icaphele le group le, ema Americans nema European. Let me put it like this: the superpowers, those people are devils. Wanake, they have never ever had in their mind a good plan about Africans or their colonies. No, they have never. Always their plan is evil. From long time ago, lebe bakutele Africa was to take everything that belongs to Africa to their countries. Let me make it clear, straight. Yabona nje i-Egypt, ngifuna kubekisa ngayo, kube bebanawo ema forklift lamakhulu nema crane lamakhulu langacukula lama pyramids ase Egypt. Ngicinisile, ngifuna ukuthi buntamakhe lama pyramids namhla ngabe aseNgilandi, ngabe a overseas ase Europe namhlanje. Ase still akhona ase Egypt, because kwakude into lebe bangayithwala, labe bangawacukula ngawo, because dindzaba ayesinza. Ngethemba kevakala. Ngiconze ukuthi ngalamagama lawo, ngiconze ukuthi anything le valuable yem Africa, these superpowers, they want to take it out. Not only in Africa, all over the world. These superpowers, they are always eager to destroy, to take everything. Buka la bahamba khona, wherever they put their hand, there is war, kuyaliwa. Ngiyethemba kuyevakala. Now here is one another thing lengifuna ukuthi supporta ngawo ngako. America, France, England nalabanye, they are producing weapons each and every day. Ngathini, they spend billions and billions to produce those weapons. Lama weapons lawo bawaproducela, to them it's business. That's number one, it's business. Bawaproducela bani? Bawaproducela ukuthi athengwe. So athengiselwa bani? Athengiselwa emave. Lamave kuze awathenge lama kuze abe nesidingo lamave sekwathenga lama weapon, kufuna kube nalembi. So that is why they will always make sure ukuthi basusa umsindo lamave, namave ayaqabana, so that kutoba nalesidingo sokuthenga lama weapons awo, because abawaproduceli for decoration lama weapons lawa, baku business. So ngale khathi ke futhi ke nalama weapons, uma lamave angawathenga nje besahlala nawo, which means ngeke babuyele esitolo kothenga. So lama weapons ufuna asebende, akhiqide each and every day. I mean, asebende aphele, kuthengwe lamanye each and every day, because nakangathengwa lamanye, ilosho ukuthi imarket ayifile. Therefore bataku-achieve njani ke lama super powers lokho ukuthi kuchubeke kwenteke? Ba-achieve ngalokuthi kuchubeke kuliwe. Ngalesikhathi kuliwa, kubo kuyibhizinisi, kuthengwa emananjani, excuse, kuthengwa ema weapons from them. At the same time bohulumende bangena etikweletini. Bona leso sikhathi leso baba in control of the government, because lento lefunwako ngumnotho wemave. So bakunake ke bantu konke lokho. That is why kubuyiswa ema systems lafile, ema systems njengale le democracy, i system leyo lete ukuthi silungisa la, we are fixing here. No, kwayo nje is to destroy. Kude umuntu lo valuable kule system le. You can be important today, tomorrow ukhahlelwa njengemanyala, awusadzingeki. I system nje lembi kakhulu. Buka futhi through lama super powers lawa, imibuso leminyenti kunemakhophu nyalo lentekako, emasotsha achitha bohulumende, achitha uhulumende ngema strategies alama super powers. So I'm making people to be aware of this group of these evil people. Ngiphinde futhi lokhu ngikushiso ukuthi ngike ngayitshela nenkosi, niyakhumbula nangikhuluma ngithi Simakathe ungibonisile umhlolo lotawendeka, ngachaza mangichaza lesimo sekuthi ngiyibonile inkosi iya exile, ngachaza lokho ukuthi kutawendeka kanjani. So ngito tonke lento leti ngikhulumela nini in advance. Lento leti ngifuna lokuthi abantu bacaphele, because bantu abanyenti babambekile, bacabanga Judane, bacabanga la, bacabanga la. Le propaganda yekuthi sicabane sodwa, senyanyane, we are playing into the hands of the superpowers. Ngile bakufunako lokho. Ngemlomo bakhuluma kuthula, ukuthi emhlabeni kube nekuthula, kube nepeace, wara wara. In reality abafuni peace, bafuna lo mhlaba sihlale silwa. Okay, angendlule futhi bese sengikhuluma ngana indzaba nayo lethi labanyeni baye bangibute ukuthi wena usakhuluma, uchubekelani ukukhuluma ipolitiki, because you are a prophet. Wena watethula ti prophet, sale uthula, sekwaNkulunkulu kusebenza, akusekasiko kwakho. Bekunene uNkulunkulu aka investanga kimi ukuthi I just go and deliver and go back, it's done. It's not like that. Whatsoever I deliver, kumele ngiyimaintain. That is why uNkulunkulu a investa kimi i wisdom, wa investa i knowledge, wa investa i boldness. Ngiyethemba kuyevakala, ngoba leto tintfo leto abekade uNkulunkulu ukuthi le message lena kufuna ngiyilandzelele ize iyofika ekugcineni. Kufike ngikhulume kanye nje kwendlula, akusiko njalo. I am the uma ungathatha kubekisa noma kufanekisa kwaseBhayibhelini, I am the Jeremiah of this generation. I am the Jeremiah of Eswatini. Ngiyethemba kuyevakala. Jeremiah akakhulumanga kanye wayekela, waba neopposition, bam-opposa, kodwa uNkulunkulu abesola achubeka amlethela imessage ngelanga ngelanga. Utawumvasi nyalo ambute uNkulunkulu, "Ubonani?" Athi, "Ngibona ligala le-olive tree." Ambute nyalo, "Ubonani?" "Ngibona imbida icithekile, iqhamuka ngasenyakatho." All those things solo ngema messages lawakhuluma Jeremiah. Waqhubeka wakhuluma waze wafika esigabeni sekuthi Jeremiah, because he was being opposed by every person, opposed by other prophets, other fake prophets, opposed by the king, opposed by everyone. He ended up saying, "No, angisafuni kulo, ngeke ngisakhuluma ngeligama lakho uNkulunkulu, sengiyayiyekela, ngeke ngisafakaza ngawe, ngeke, sengiyayiyekela, ngiyekelile, ngithethe isinqumo, sengiyayekela khuluma ngawe." But waphinde wathi corrector, wathi, "Ngicabangile, singeke ngisayiyekela." Mawufunze incwadi. 29 verse 9 waJeremiah wase sowuthi, "Ah man, ngicabangile ukuthi ngeke ngisakhuluma, but lendvo lelivi lasimakadze lingumlilo, lifana nemlilo lovalelwe ngekhatsi emalungeni ami, akuvumi ukuthi ngithule. Noma ngabe mina sengiyafuna lokuthi ngithule, akuthuleki ngale livi lasimakadze lalivalele la kimi." Ngethemba kuyevakala. So as a Jeremiah of this generation, ngitawuqhubeka ngikhulume kuze kufezeke intsandvo yaNkulunkulu. Kuyavakala. Ngiphinde futhi ngikhulume ngiseselapho nje, ngisabekisa ngaJeremiah. Utawukhumbula ukuthi te ekugcineni inkosi Sedekaya yathi akalandwe Jeremiah. Yafike yambuta yathi, "Jeremiah, lisekhona yini livi lasimakadze?" Jeremiah waphendvula wathi, "Yebo, likhona. Simakadze uthi wena utawunikelwa eBabylona." Livi lasimakadze lelo. Ngiyethemba kuyevakala. Nanamhla ke utawubuta umuntu ukuthi lisekhona yini livi lasimakadze, likhona. Nanyalo ke ngitothula livi lasimakadze ngoba lisekhona livi lasimakadze. Ngiyethemba kuyavakala. Simakadze usengakayilahli eSwatini. Asengilicale ke leli live lasimakadze, ngilibhekise kuhulumende kucala. Hulumende wemaSwati, ake sewusukume uhlahlambe. Angimati uhulumende mina lobonakala athothobele ngalohlobo lolo. Ngicela nifunze etintweni letitsite letentiwa ngithe late Barnabas. Kunento ngihlala ngilikhumbula leli jaha leli because emehlo ami avulekile, abona tinto letikhashana. Kunento la iprevent Barnabas lenganakeki. Number 1, ngekuqitha letinye tinkolo njengabo bo Islam etikolweni, waye prevent umsindo lomkhulu. Ngitshele ukuthi ngabe kunjani kube labantu bebafunza inkolo njengabo Islam, because leto tinkolo leto vele tinkolo tabonhloko kayivuthwa, tinkolo leti taSathane. Kube ke labantu bafunza ngeinkolo leto, ngabe ku worse kangakanani kunaloko lesikubonako? So sidzinga ke emadvodza lanetembulo lohulumende wethu. Nyalo nje babhizi bantu, they are recruiting each and every day. As we speak, bayabhizi bayarecruitana, they are spreading propaganda in front of government, embi kwempumulo yahulumende. Uthulile hulumende, uyabukela, uyayibona le mfo le. Angimati ukuthi uhulumende lona uyawusukuma nasenjani. Ngithi ke mina kulesikhathi lesi, lo hulumende lona asekabe nguhulumende lo competent, noma lo hulumende uthithele ukuthi yena umbaqambili utawubamba emathuba ngala nangala. Uma bacitha ingwenyama ungena i-republic, naye utawucocoma abuye ngala. Maybe it's what this government it's all planning, ngoba vele khumbula ukuthi ngishito ngathi embonweni wami Simakadze wangibonisa hulumende waseSwatini ufana nelikhekhe letinyosi, ngoba uyalibona ukuthi likhekhe letinyosi li fragile kanjani, linetimbobo kanjani. Wangikhombisa ukuthi lo hulumende lona sowendlulile esigabeni sekuba sponge, so umahobohobo, so timbobo lo hulumende lona. Ngiyethemba kevakala. Nangikhuluma ngalo hulumende, angikhuluma ngikhuluma from ku royal family, kubo bonke labasemagunyeni. Let me put it like that, kubo bonke labasemandleni alelive. Kunyenti le division lamkhathini wabo, kunyenti lokuba lama sellouts lamkhathini wabo, such that kulukhuni lokuthi ungathemba bani. Mina nje noma ngingathiwa nje senginathe li juice na ijuice nebantu bakahulumende, ngeke ngisenginathe because kude lo safudzinga ukuthi umthembe kulabantu abasurround labalapha kuhulumende, ngema sellouts bonke. I give you a warning ke nine bantu bakahulumende: lomba umgodi utimbela yena. Funa nithi ninenibela ingwenyama umgodi, kanti sekutawuholokoshela nini, kanti futhi sendawuluza lokuningi. Inja, funzani enjeni, inja ayisilumi isandla lesiyiphako. Anginati ke nekuthi ningihulumende lonjani lo. Ngabe lo hulumende nyalo usukumile, ucrasha nayintfo na each and every day. They are painting the king, bayarecruitana ngeligama lenkosi, but hulumende is silent, akasho lutho. Noma ngathi wenta ini hulumende, bayakunyembenya, hulumende akadefendi lutho. Simple thing, hulumende ngabe usukumile wakhipha abantu bakhuluma, wakhipha abantu labahlakaniphile labambulelekile bamelelana nananga emanga naba bafida sive ngeliciniso, but hulumende is quiet, uthulile kunekuthi asukume. Only kulamanga labakhuluma ukuthi nyalo kunjena, bakhuluma ngetincwala, bakhuluma ngekufa kwebantu, bakhuluma ngala konke lokunyeni lokubi bakhuluma. Hulumende is quiet. Lokuthula kwahulumende kusho ukuthi uyakuvuma lokho. So lokho ke kungifikisa esigabeni lesithi shothi silive seside hulumende, kahle kahle side hulumende, side hulumende. Sinebantu nje labalapha labathi incinganci lesingadi ukuthi bafunani, ngoba labantu laba ngabe basukumile bayakucrasha lo sive lesiningi inyalo. La ungasibuta sithi ngikuphi lesesikwati, ngikuphi lesikuthembayo, lesinyenti sathi le propaganda, sathi lamanga. Sive lesinyenti sidzakiwe, sidzakwe ngemanga lalakhulunywa ngibani? Akhulunywa ngemavukela mbuso. Ukuphi uhulumende? Uthulile. Banetha, basebenta la embi kwahulumende, bayanetworkana, bayanethana, bayagroupana, bayamobilizana emehlweni ahulumende. Kumobilizana ngisho emasotsheni, emaphoyiseni, emehlweni ahulumende. Uthini ohulumende lo? We really don't have a government here. We really don't have a government. Livi lasimakadze ke lelo. Liphinde umbuto wesibili uphindze uthi, lisekhona yini livi lasimakadze? Yebo, likhona. Nyalo ke sengilibhekise engwenyameni. Excuse me, silo sikhulu, ngwenyama, ngifuna kukuwonisha kanje, ayi ngoba ngikuwonisha ngekwenzelela, ngiyakubonisa. I don't know which suitable word lengalisebenzisa, but ngifuna kukubonisha kanje. Ngithi kuwe, fana nasimakadze. IBhayibheli lithi thina singumfanekiso waNkulunkulu. Njengoba singumfanekiso waNkulunkulu, singumfanekiso, sidalwe saba ngumfanekiso waNkulunkulu ngekwendalo. Wena ke uphindze ube yi-representative noma ube ngumfanekiso, ngoba uyinkosi, naNkulunkulu uyinkosi yemakhosi, wena uyinkosi yesive. Fana naNkulunkulu. uNkulunkulu ke liBhayibheli lithi ulungile kulabo, excuse, kulabo labalungile, uhostile kulababi. Nawe yiba njalo ke Nkosi, kufunze lokho. Yiba ngilolu, excuse, yiba ngilolungile, lunga kakhulu kulabalungile, yiba hostile kulababi. Wakubamba lokhu, ngwenyama? Wakunderstanda lokho ukuthi ufuna ube mhiba lembili, njengoba naNkulunkulu angumhiba lembili? uNkulunkulu uyababusisa labenta lokuhle, kodwa uyabaqalekisa lababi. Ngethemba kuyevakala. So ingakho incwadi yebahubo, incwadi yaDavide 92 ithi labalungile bayahluma njengelisundu, lababi, I mean, labalungile bayahluma njengelisundu, bakhule njengemsedare waseLebanon. Wena ke ngwenyama, kulesive sakho leselungile, sigcoce, usihlanganise, usende sibe imbumbe, ungasivumi siphunyuke, bese uyasenda siyahluma siba imbumbe. Utasenda kanjani? Investa kulesive sakho, lelive libuyele libe live lemaswati, kungachamuka emaforeigner latawuchamuka ahluphekile emaveni abo, ete na 10 rand, afike la eSwatini, ahlume, akhe spaza shop, arente spaza shop, ahlume ngalamaswati, abangisane nemaswati market, abangisane nemaswati kuma tuck shop, kuma grocery shop. Onke emaforeigner akaphume la eveni. Ngiko futhi la latawugcina alethele live, advungele live, ngoba eta netimfundiso letimbi. Ema foreigners akabe ngema investors kule live, angacompete nemaswati in small businesses. Bese ke wena ngwenyane uya, wena ngwenyama uya investa kulamaswati, ngoba khumbula lokuthi i-target akusuye uhulumende, i-target nguwe. So umuntu lokufanele atithandzekise lapha nguwe, hayi lo hulumende. Hulumende ungamnaki, khohlwa ngahulumende, hulumende ufile. Wena dlala inzima yakho njengenkosi, timakethe esiveni, tithandzekise kulesive yakho lempilo lelefunwako. Nanyalo abatingeli hulumende, batingela wena. That is why abambhali kabi hulumende, babhala ngawe kabi. Ngeke ubone anywhere babhale kabi nga DJ Cleo na hulumende wakhe, kodwa wena ngeliminute ngeliminute, ngemzuzu ngemzuzu kubhalwa kabi ngawe. Why? You are the target person. Buka lokwenteke eBurkina Faso, abakabambi wonke lo hulumende, bafune bani? Bafune president. Buka nakulamave, maphi kodwa lamave lesendlule kuwe, few months back bekubanjwa lomunye futhi president. Kuba kufunwe bani? The target person. So who is the target person here in Swaziland? Yingwenyama. Wena ke ngwenyama, yiba nalesive, bamba lesive, supporta lesive, thola i-favor kulesive. Lesive asithole ungilolungile, njengoba sonke sithandaza kuNkulunkulu sithi uNkulunkulu muhle. Nawe bonakala umuhle, uinveste la kulesive. Lesive lesa singakhali ngawe, lesive lesi asingadisoli. Ngishito ngathi investa kulesive, sebenzisa lamathuba ekuthi kunebantwana labasesebasha, labasesenemandla. Nyalo lamandla laba, instead ukuthi ngabe bawa investa in their future, bawa investa in overthrowing you. Bayaba labanye sebawasebenzisela amandla ukuthi bakuvukele. Wena ke na unga investa financially kulabantu laba, labanye bathole ema loans, labanye ubavulela imisebenzi, labanye bathole ema loans emabhizinisi, ema loans laphilako, ema loans, abantu baqale imisebenzi, bayekele kufocusa, ngoba lokufocusa. la kupolitiki nalapha ekulweni ngulendlala. So umuntu nakafocus ebhizinisini yakhe, utawunaka ibhizinisi, utababede isikhathi sani semisindvo. Naka lesive semaSwati, lelive leli kulula kulithuthukisa. Emabhiliyoni nje lamanyenti lakha takhiwo, ungathatha lama billions lawa uwashare as loan kulesive semaSwati. Lesive semaSwati kungavuka imisebenzi ithi vekelele lokunyenti. Uhulumende lakwethwele ematima manje, lesive singamethula because uinveste back emaSwatini. Ngethemba kuyevakala. So cala manje, Ngwenyama, unakekele lesive because lelinyeva mbambambamba lila esiveni. Labo magade eyiwile laba beta ngoba sebatenta abantu abahle because babona le basebenzisa lelithuba lekuthi lesive siyakhala, sinesikhalo, isikhalo lesigenuine. Wena ke njengenkosi yenta njani sisukumele lesive, usinakekele lesive? Sidzinga umuntu lotawu investa kuso. Mawutawuchamuka livukela mbuso lisethembise ku-investa kulo lesive, sitalilalela vele. Kepha wena na ungasukuma namuhla uthi, "Sive sami, nginguyihlo, ngiyinkosi yenu, nyalo sesidla etafuleni, sidla sonke kanje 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 kanje," unakekele lesive, utawube ulakhile lelive. Khumbula ukuthi you are the target man. Lamagama lawa solo ngiyawasho mina, ngaprofesaya eNgwenyama kuwe, ngakho professor lokuhle, kodwa ngathi kuwe ngakubona ucwebetela njengeligolide. Ngaphindze ngabuya ngasho ngathi kepha ngiwubonile umsindo, ngoba ngacala ngekubona lokubi kucala. Ngathi uma utawuhamba ngetimiso taNkuluNkulu, utawuphumelela, ukhatimule njengeligolide. Namanje kusesenjalo ke, Ngwenyama. Ngicela lokuthi ungaphambuki endleleni lelungile. Funa beka phambili lesive, nakekela lesive, uphindze wekhude nemazinyane. Lamanye emazinyane ayedzelela, kufuna nawo uwekhude, ngoba whatsoever lakwentako babuka la kuwe. Buka ngaSamuel. Samuel, sive samvukela ngenxa yemazinyane akhe, ngenxa yebantfu bakhe. Ngibo lebabanga ukuthi bantu bese bayamhlubuka, bathi kuNkulunkulu, bathi kuSamuel, "Asisakufuni, sesifuna ukuthi inkosi yethu," ngenxa yemazinyane. Nawe wanake emazinyane akho, Ngwenyama. Ngiyethemba inkosi itawuva lo mlayeto. Bese sengiyandlula futhi ngibuya on the hostile side. Ngwenyama, akusiko sonke isikhathi la kufuna uhleke nabo bonke abantu. NaNkulunkulu asezulwini akanjalo. Una ulungile kulabalungile, mubi kulababi. Ngiyethemba kuyevakala. So kusebenzise lokho ukuthi yiba hostile kulabedzelelako, khona batokukuhlonipha. LiBhayibheli lize libekise ngekuthi thina sibatali kufuna sibakhwice ngeliswati bantfwana, khona batawukhula balati liqiniso. Umntali lonhlinhlitheka nemoya ahlekelile umntwana loyo, mntali loyo ngumntwana lo wonakele. So nawe ke, Ngwenyama, kuyadzinga lokho ukuthi bese uyasukuma uyalwa. Ngitawubekisela ke mina ukuthi ngicela kukunika nje ama strategies lamancane ekulwa. Angisho ukuthi kuphelele, ngifuna kukunika nje ilenye i-guideline lencane. Ngidawubekisa ngenja. Uma wekhuta inja ngesiSwati, uma ita inja kuwe, uyibona sinayo inja ita ngelulaka, ifuna kutongilunga, hwang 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 hwang, uyayikhuta iseselapha, uthi ayisuke yona. I-warning leyo. Uyikhutha, "Hey, ayisuke yona," uze uyibuke, udlemelele, uyibuke ichubeke lenja, wang wang wang, uyibona iyasondzela, uyibalele, uthi, "Ha, nayi lenje isondzela." Bese lelivi uyaliqinisa, unyusa ivolume, uthi, "Ayisuke." Ngiyethemba kuyevakala. Untshintsha lesimo. That is warning number 2 kulenja. Nangabe lenja ichubeka ita wa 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 wa, seyila kuwe la, so umake le red line ukuthi yafika la, awusacross ke la. That's warning number 3. Lapho ke sontshintsha ke manje leli giya nalelivi seliyesutha, sokhuluma ngebaritone. Uthini ke lapho? Uthi, "Fusek, fusek." Wenda ini? Wekhuta lenja. That is warning number 3. After that, uma lenja ingalaleli kule warning yesithathu, which is the last one, now you demonstrate power. It come into physical, it's whereby now it come into war. Sewuyalwa ke manje nalenja, so uyayiprovela ukuthi nangunika warning number 1 ngithi ayisuke, bengikutshela ngithi bhasop. Nangunika warning number 2, besolo ngikwekhuta. Mangikutshela nika warning number 3 ngithi fuseke, bese bekusolo ngikukhuta, because fuseke ligama lelithi suka, but lese linemandla, lesithi sengikususa, ngiyakukhahla. Ngiyethemba kuyevakala. Sengiyakukhahla ngithi su because. La ukhona khona sosendzaweni lembi, sowulengele engotini, anything can happen. Ingako sengingasasusi, sengisebenzisa ligama lelisendleleni yekulwa. Yindlela yekulwa leligama lelithi fuseki, akusiyo inhlamba, but indlela yekulwa. Ngiyethemba kuyevakala. So lawo ma strategies lawo, Nkosi Ngwenyama, ngema strategies ledzinga ukuthi inkosi ihambe ngawo ngetitepu ngetitepu. Ngitsite nangigcina nangikhuluma, ngigcina ngibhekise enkosini, ngathi inkulumo yayo leyayikhuluma ngaloya Mgcibelo loya mayicithe emabutho yangibusisa kakhulu, because yakhomba ukuthi inkosi seyiyofika ku red line, seyidweba i red line manje, seyifanele ke manje bese that was warning number 3. Seyifanele bese yena njani ke manje? Seyifika in demonstrating ke manje ukuthi uma lenja solifuna kungilunga, sekufanele ngiyikhombise ukuthi lenja wena nja ngitsite bhasopa nyalo ke sengikwenda nje. Inkosi wabusela amagama nekushunyela kwawo kuze kube phakade. Amen.